göi cerita, Ama Yayi. Lau? Cerita koni-koni ate. Niha sialu. Me ba zi bongi i'osara'ö khö ndrongania. Ya. Iŵa'ö, möi ndrao malulao si mahemolu. Si tou ba zinarörö mbanua. Lau. Ba. Ai ba gowi. Ya toröi awö nomo khö da'ö nono. Ia hö mangawö mofanö, ia bözi-bözi lima. Ina fo'omonia no made göi. Möi ba gowi. La. Me momoluo. Ha bözi walu. Mangawö li omo ma'e khö da koni-konia no made. Lau. Ama wadege döi nononia. Hawa ba. Ya, ya, irugi yomo. La. Hatö ono khönia yomo ira la. Iŵa'ö, ebua, kuali tödö noku. La. Dombua gi gahuluania te laosi. Hawa, kebua. Sambua la'i, ba sambua, Laosi mane to'ölö. Laosi, lafutu la manoa. La. I'ebua galitö khönia ono. La. Me no i'ebua galitö. Icunu bu. Me no icunu bu. Iŵa'ö hali khögu bulu kae khögu do fufölö. Me no ifefölö. Ifefölö ua zi sakiu. Ikaru bakha dödö, ibe andrö. Fao bo. Ifefölö zi sambua iŵa'ö. Hai ua khö nono khönia. Iŵa'ö, enoku. Cunu wa'öku, bakha dödö laosigu. Maoso khönia nono. Me mo'i cunu ma'i fölö-fölö laosi no mate. Jadi so khö nono ke hade maso so noku. Wolö na wö mai. Ya, ya, waine hö gama ya gina. Maso so khönia, tödö laosi no mate. Awai ke ifefölö ma'e. Laosi no mate khönia si dopu. Iya, yo ba, ohade noku. Halö nasi ono da'ö. Ube ba nasi. Me mo'i ube ba nasi, ihalö dödö cide-ide no mate. Inaole. Ifataole mane hawa pawani. Me mo'i ifataole pawani, ya. Itölö lu ba mane mito. Maoso ba, ebua-bua dödö ma'e. La'i no. La'i no ma'e. Ihalö zui inaole. I'usu, i'usu. Ya, ya, hö. Börö ba wa'amoloi-loi dödönia. Tadö so, mowulo-wulo, dödö laosi tö. Mo, tedou tou. Motoröi yaŵa hepo. Lö. Motosanga. Motosanga. Ifadebe-debe manö ia no. Lö, ibe isou-sou khönia ono mai. Hana dögöma. Iya, bai, bai. Börö me moteta ha manö bakha. Do, do. Marase hö. Ya, ya, hö. Börö, ono dege khönia ha, umur-umur, 8 fa. Ini hawisa namaku. Hana ilalu wali. Si wa'u'u manö. Möi ia ikaoni ninania no ma'e. Ina wadege. Tuba, kowu. Yo, mama. Ina. Lö ulö hana namaku. Manaho-naho manö ia ba pat. Ba tasira'u manö, ba fa'u'u manö ia. Ya, imane ki khö daina wadege no ma'e, lö na afönu khögu kowu. Alio khö wöi daina. Memang, ya lö khö ina wadege. Ibe'e kha ba hilo khönia. Ifuli alio mo ina wadege. Ya wato khö dana ma'e. Dale topat. Koni-konia no mate he. Itasira'u manö, baba. Tasi olobikö khönia. Ibe'e tou hilonia ina wadege. Ifahulö tou dania. Ifaigi, iŵa'ö, hadia ni'a namamö te ma'e. Iŵa'ö, möi ia dödö laosi wö ma'e. Dombua khönia dödö laosi. Ba, mi'a cafura de mo, lalu alinia. Mo tabra bakha. Mo so manö bakha. Ya, ya, hö. Maoso nina wadege no ma'e te. Ikuku. Percu. Percu. Lö möi baero. Lö möi baero. Maoso dania wadege. Möi ikaoni so da talifusönia, nama wadege te. Iŵa'ö lö u'ila hana na khömi ndre sa. Dali ba patu. Dali mania ba patu. Lö ke i'ombakha'ö dania ba. Sa laosi. Me möi ikaoni ma'e. Tatalifusö nana. Tohare khö ia. Lö me hana dökö konia. Lalu ya wali. Mucoco ba tötölia. Tödö laosi. Ya, ya, ho. Maoso khöda dalifusö ni, ba me bökö peristiwa ma'e. Umu besau lau ma'e. Mu daida. Maoso khöda ma'e dalifusönia no ma'e. Ihalö imane orang nutu meristo, isutu, iba cucu. Dua kali belona. Imane khönia, kukhui bersuinya. Ibe'e te no, mo tofana bae. Lö manu lehete toko da ma'e, ma'e koni-konia no mate. Tamane oi, mate cakötö ya tuhu. Andrö imane-mane ina wade, ba si manö molua-lua manö, wa lö manö, ba me na mö'ökhö-khö ia ma'e, ba lö andrö ötökö laosi. Ya, ya, hö, ka ma'e na. Lamane ba. Ani mai ine. Lö ba. Ba mosa la'ila sa si fao omo. Mani be sorafe. Ba desa. Lamane-mane. Moso ita. Ba nia sanaoha-naoha. Lamane. Mo ba so ita ba. Atö samösa tö, ti lö ya'ita te. Ata. Atö sa dö'ö laosi. Iya. Möi irorongo. Lamane ida ba sa'ae khönia. Wa lö juna-juna khöu. Irugi om. Lamane ma ba iso ita, lamane niha rafe. Wa moa ma ba iso sa'ae nama, tenga tama ba deke mai ti lö no, ba moso ia. Ya, ya, ho. Laröi wai laftuku rafera. Tamane la'utui manö rafera ndrö ba desa. Lane fabali ira. Mangawuli khö da'ö nama wade. So göi zi fahuwu khönia. Imane-mane. He kawa. Hawa'isa ena'ö lateitei khögu tadö'ö laosi. Haiwa göi mai si fahuwu no mai. Ua so akha. Takaoni ira, fa ba mutotöi. Ba lö lateitei andrö dania. Ua, lö we latöi andrö. Yo ba, iya ba, kaoni ira. Ihalö ba wino mate tölu ifahö. I'ohe, ibe ma'e oi, khö niha rafe no mate, khö zacua mbanua. Haiwa ma wadeke no mate. Ai fototo ngolaö. Kawö. Lawa-wa. Na lö lawa-wa. Böri gogo göi ira möri furi ma'e si fahuwu no mate. Iya, toi. Agö nero ba'a-ba'a. Mula ma dola khelu. Ya, ya, hö. Labe tou. Hawa'isa wotuki mikö, na wadeke. Ewahi, ya ia besae kedati khö zadö'ö laosi. Ba mofakapö-kapö. Iya, ifuli ia ma'e si fahuwu no. Me ifuli ia, isofu khönia zui ama. Wadeke no mai. Ya. Oh, hawa'isa lö la'ö, wawai. Haiwa göi dania si fahuwu. Oh, hadia sa niŵa'öra. Wa iya, iya ini mai futu kedati khö zadö'ö laosi. Hadia lawa-wa'ö na. Yo, lawa-wa'ö sa. Lö ki ai lahita khöna. Haiwa ma'e, zui si fahuwu no mai. Lö. So akha ama wadeke. Ena'ö lö we lawa-wa'ö dania. Fa ba wino tefele tua. Iya, iya, ho. Yo, ba dilanya lo, hino pawino kö, ba. Wa oya, ja. Muarö khöli nama. Wadeke te. Haiwa wanuma. Wa ba na si manö na lö lawa-wa'ö. Ba fuli kaoni ira. Khoi ba hulu dania, ba khoi ba hulu. Be khöra. Tapalio, tapalio ira. Hawara khö wubaya, ba börö lö sa'ae lakhökhö ba. Asal mula fasika manö, ifejawa khö zacua mbanua ati samö, ifejawa khö tasalawa hada. Ifejawa. Tapi mufanö ira. Haiwa, tui, khöda koni-koni anu made. Ama ba deke di nononi. Taroko ira. Ai fuli lale na lö lawawai. Ya, ya, hö. Lako'ö ia ira. Si fao khö nama. Me mo larugi yo khöra, cara larugi khöra. Lamane ira la mo larugi andrö. Awena ini gödade. Lai dide ulira. Awena ini gödade jadi lao. Awena ini iki buah kö. Fuli ahuri zui yo. So khönia. So khönia. Hulö möi gatu manö göi dania, si fao bude. Memang bersalah wa'ö ama Fadeke. Atau ya ini, awena ini gödade. Awena ini gödade khö namada ama Fadeke. Ba böi titih na tadö laosi. Börö ibe gödade. Ha si manö lira. Ba böi titih na tadö laosi. Börö dua kali wo ha möi ha ilayani tadi. Iya, iya. Ba na tatitui khönia dania, au khulu dania. Ya, ya, hö. Ba na si manö, ba haun de kuatre. Le na lateo. Akai la tao bona, muta barafe. Börö muso tao muri yuto dania, muri raya, muri sa. Imane dania pemimpin rafe. Adi mawe so ita. Ba uroro me lamane, hatö samösa tö nama Fadeke sadö laosi ba. Hana limbörö kö rafe danö ini. Lah, andrö usofu mö. Andrö ba zi mane andrö hö'ö. Iya, iya kö, iya. Nifalua nama Fadeke tö. Tamane, ha ma'e ba wa moloi-loi dödönia no ma'e. Lö, aefa ia no ceritania. Andrö ba niha, ifaigi ua ba itataba. Tataba ia. Mane ba gide-ide we aya ia. Eluahania hö ka Ama Yaina. Iya, iya. Ba niha, hadia mena, Iya, iya. Hadia mena khögu manö. Hadia mena ha ya'o manö. Lö, ba lö dania ba lö tö. Lö tö. Be ilau kowasa. Sebua. Ba he ilau do. Ba fata mane-mane khönia. Sadö laosi. Sadö laosi. Ba. Ya. Ba tola na latete, na so. Nono nia iwa. Ono sadö laosi. Irugi ya. Lah. Irugi mau sadö laosi. Ada tamane cerita koni-koni andrö. Na ta'ila tahalö khöda. Ba tahalö. Tahalö. Ba na baka tö, tahalö. Lö baka. Tabe afuri. Tabe afurida. Andrö cerita koni-konia wöhö, ya gö ka kuma Yalina. Iya, iya, aono dödö andrö, Ama. Hulö ha si irugi höwö cerita. Eluahania, tamane. He mena sa'ae ilau nomo si rugi yaŵa dalu mbanua. Lae ke gitenya no ma'e. He mena ye, lamane, nönö danö okhötania. Ya, ya. Kata lamane, sadö laosi deh. Sadö laosi. Aduh, tamane. Si manö cerita. Nama Fadeke. Nama Fadeke, döi nononia wa ini me. Börö koni-konia döinia, ba Ama Fadeke döinia. Iya, iya. Fadeke manö, he mena he. Fadeke moroi ba niha bö'ö. Fadeke he mena so kö, ba nomoi Fadeke manö, iya, lö. Fadeke, iya, moroi ba niha bö'ö, na so. Ini wania sa jumpa kena Bapak. Ulö si manö.